Set, oke. Aduh, ngilu. Tuh. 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 Tuh, lagi. Tuh. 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 Apaan yang enak? Apaan yang enak? Gua bilang tahu kenapa enak, Bang. Ah, terus? Aduh, Dia Mak. bilang kagak tahu kenapa enak. Gua Ah. bilang tahu enak karena belakangnya U. Lah. Hah? Coba kalau belakangnya I. Iya. Buru-buru enak ya kan, kita ngeliat juga males banget ya kan. Mati lah lu. Soda susu, Bang. Nah, kenapa sudah susu? Harus pakai es kalau minumnya. Lah? Kalau nggak pakai es jadi minum oda uu. Iya. Bener, lu mau ke meja. Nih, ke meja, naik. Nih ke meja. Lah, kan gua bilang mau ke meja. Gua bilang mau. Ya udah ke meja sih. Bapak ini. Lah, iya gua Emang ini biang keladinya dah. meja emang. Iya. Kenapa Bang tadi Bang ulangi? Kenapa di lampu merah kita berhenti? Ya karena memang peraturan seperti itu. Salah. Bukan, Bang, karena direm. Karena kita di lampu merah itu nginjek rem. Oh, iya. Kalau di lampu merah kagak nginjek rem, lu ngejelongjong. Kita nginjek rem. Oke. Gitu. Bener, apa? Iya. Kalau Kalau saya lihat malam genteng. di bawah kolong ranjang. Nah, kalau pagi-pagi dia ada di depan TV. Apa yo? Siang di atas genteng. Malam di kolong ranjang, Hah. pagi di depan TV. Rengginang. Salah. Apaan? Panci. Loh, kok panci? Lah panci-panci gua lo. Gua mau taruh di mana kan terserah gua. Sombong amat, Panci panci. sombong amat. Gua gila mah bebas. Gila mah bebas. Gua mau taruh di belakang. Untung jauh, tangan gua nggak nyampe tuh. Gua nggak nyampe, gua garuk-garuk. Ada lagi, Bang. Kalau nggak mau 700.000. Oh, kalau nggak mau 700.000, kalau mau? Kalau mau 1 juta, kalau nggak mau bayar 700.000. Oh begitu. Ya bener, bener ya. Lah ini yang bego gua apa dia ya? Gua kasih lebihan kagak mau. Nah itu dia. Padahal mau lebih. Gua kasih lebih P. Ah. Pegang lebihannya kagak mau. Yang salah siapa coba? Loh, Lah kok gua? lebihannya doang suruh pegang. Eh, namanya orang dagang, gua tanya, orang dagang nyari apaan? Nyari lebihan kan? Nyari Iya. untung kan? Nyari lebihan kan? Mm-mm. Gua kasih lebihannya. Dia Oh nggak usah iya nyari lagi. juga ya. Iya. Hah? Modalnya? Lah kan gua tanya orang dagang nyari apa? Bukan nyari modal lo, nyari lebihan lo. Lu mau nyari di mana juga? Ah, dari ujung berung sampai ujung berung juga lo. Gak bakalan lu nemu. Ah udah amat, gua mau pergi. Ah, buset lah udah gua lebih cepet, lu pegang duitnya lebihannya, oke? Gua lebih cepet, lu pegang lebihannya nih. Sudah, mau nggak? Nah, ini mah lebih benar. Ini benar. Ini lebih benar. Lebihnya dipegang. Lebihannya lu pegang. Wah, bukan orang tahun gua apa yang pakai dilebihin enggak. Lah nama-namanya orang dagang butuh lebihan. Nih sekarang lu pegang lebihannya. Ya itu lu pegang untungnya cepet nih, lu pegang untungnya cepet. Berantem mulu sih orang. Ngapa sih? Tahu nih. Nih, bocah nih, emang bener-bener kagak makan pun sekolahan. Yang mana orangnya? Tuh, ini pakai topi lo. Bodoh amat. Gua pakai topi ini. Nih, ini kalau mau gua bayarin, malah gua domelin, kan kurang ajar banget. Ah, Jangan belagu-belagu. kagak punya duitnya, duit gua mah adanya di handphone. Sombong amat. Lah kok bisa di handphone? Lah, tinggal gua pencet itu apa yang namanya banking apa tuh namanya? Banking, banking. Banking ya, buset lu colok apa gua tabok juga lu pakai golok. Bayarin lu jangan mahal. Kemarin sih gua jual 700, kalau lu yang bayarin mah 1 juta. Bangsat. Iya. Orang Gimana? gua jual kan 700. 700. Kalau si Tutur yang bayarin 1 juta. Nah, iya harus begitu. Gua nggak marah sama kawan. Iya, sama betul. saudara, sama satu kumpulan. Iya. es teh manis sih, brother. Takut dehidrasi gua ya kan, makanya gua minum es teh manis biar tambah manis walaupun gua udah manis ya nggak. Kalau fungsinya teh manis sih biasanya buat apaan, Bang? Teh manis itu hanya buat melepas dahaga sementara aja. Iya. Tapi kalau bisa sih manisnya di bawah, jangan manisnya di atas. Karena kita udah biasa, Bang, habis manis terus pahit. Yang ini nih nggak pernah mau masuk kan? Gua gede. Berapa ini harganya? Ini artis, Bu. Kalau di Facebook terkenal banget. Jangan buka-buka kartu, Bang, enak. Iya. Oi, Bekas upil lu kan. Lah kita lagi disorot, lagi disoting. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Astagfirullahaladzim, ya Allah. bilang dong.